vers. Laissez-moi vous bénir de ce rime fidèle, puisque vos sons, légers comme un battement d'ailes, quelquefois l'ont charmé. Laissez-moi vous bénir, ô mes vers, frais calice, puisque mon bien-aimé respire avec délice votre souffle embaumé. Vous l'avez consolé sur la rive lointaine, sans le quitter jamais dans sa route incertaine. Vous chantiez sur son cœur, un peu de moi à part vous vivez sur sa poitrine. Il sentait naître en lui l'espérance divine, votre accent vainqueur. Le soir, il s'asseyait, lassé, pour vous relire. La farouche forêt, vibrant comme une lyre, tout à coup se taisait. Il n'entendait que vous dans l'immense nature, et le pesant souci de sa rude aventure, un instant s'apaisait. Vous portiez devant lui dans l'ombre et dans l'espace, avant de diriger ce voyageur qui passe. L'amour brillait en fanal. L'affreux péril en vain posait sur lui ses ongles. Votre vive lueur teignait dans les jungles l'œil du tigre royal. Il vous a répété à l'écho des vieux temples, aux portiques déserts, montrant mornes exemples notre fragilité. L'homme meurt, et c'est Dieu que le temps brise et roule. L'autel, étant de marbre, un peu plus tard s'écroule que la divinité. Vous partagez ainsi ses profondes pensées. Vous lui devez la vie, aux strophes cadencées. Il vous fit naître en moi. Vous procédez de lui, moi qui suis votre mère. Je ne vous ai donné que la grâce éphémère, lui, la force et la foi. Partez pour l'enchanter, fruit d'un hymen sublime. Votre naissance est haute et pure et légitime. Qu'il soit donc fier de vous. Vous êtes sien. Sans lui, vous dormiriez encore. Germe obscur marqué pour ne jamais éclore. Dans le néant jaloux. Souvent je sens en moi son esprit qui s'éveille. Alors il faut écrire et prolonger la veille. Et vous naissez, mes vers. J'aime ce doux travail qui me tient accoudé, enfermé en tremblant l'essor de son idée, dans mes rythmes divers. Et s'il la reconnaît, pour peu qu'il lui sourie, si, puissant, elle vit sous la strophe fleurie, quel triomphe charmant. Lorsqu'aussi pleinement deux êtres se possèdent, il n'est point sous le ciel de bonheur qui ne cède à leur enivrement. Laissez-moi vous bénir, douce rime fidèle, puisque vos sons, légers comme un battement d'ailes, quelquefois l'ont charmé. Laissez-moi vous bénir, ô mes vers. Frais calice, puisque mon bien-aimé respire avec délice votre souffle embaumé.